Imaynalla kashankichis? Iskay kaj pisopi kajkuna cheqatapuni mana allinta paykuna uyarishankuchu patapi runa kajkuna. Ñuqa yachani paykuna uraykamunankuta kay uraman qayllaykamunankuta kaypi chukunankuta ama kaymanta jaqayman puriykachejchu. Kunan palabrata uyarisunchis. Hechos kinsa t'aqapi uj chijllaynimanta pacha. Chayta ñawirisaj. Uj kuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisharqanku yunta phaskay horasta jina. Chay horaqa karqa Diosmanta mañakuna hora. K'achitu nisqa punkupi uj runa tiyakusharqa, chay runataj suchupuni nacekusqa. Sapa p'unchay payta apamoj kanku temploman yaykojkunamanta qorinankuta mañakunanpaj. Chay suchu runaqa Pedrotawan Juantawan temploman yaykusajta rikuspa paykunamanta mañakorqa imallatapis qorinankuta. Paykunaqa suchuta allin allinta qhawarerqanku. Pedrotaj nerqa, Qhawariwayku, nispa. Suchu runaqa paykunata qhawarerqa yuyaspa imallatapis jaywarinankuta. Pedrori payta nerqa, Mana kapuwaykuchu qolqe nitaj qori. Imachus kapuwasqaykuta qosqayki. Nazaretmanta Jesucristoj sutinpi sayariy, puririytaj, nispa. Chantá Pedroqa suchu runata sayaricherqa paña makinmanta jap'ispa. Chay ratopachataj runaj chaki moqosnin sinch'iyaporqanku. Suchu runaqa ujllata phinkirispa sayaykorqa. Puririytataj qallarerqa, apostoleswan khuskataj temploman yaykorqa, kusiywan takispa, thaskispa, phinkiykachaspa ima Diosta jatunchaspa. Tukuy runas paytaqa rikorqanku purisajta, Diosta jatunchajta ima. Repararqanku suchu runapuni pay kasqanta, pichus templopi K'achitu nisqa punkupi mañakuspa tiyakoj chay. Chayrayku t'ukusaj qhepakorqanku chay suchu runa puririsqanmanta. Kaykama ñawirisunchis. Ñuqanchis chay juchaninchis pampachasqa kasqanmanta waqarinchis ima. Chayrayku ñuqanchisqa graciasta quspa khuska alabasunchis Señorman. Graciasta qunchis Señorman imarayku? A Señorqa ñuqanchis chawpipi kasan. Kawsayninchis ukhupi payqa bendición Jinapis Señorpa qhawaynin ñuqanchispaq qhawayninchiswanqa uj jinataj, ñuqanchispa kawsayninchis Jesuspa kawsaynin uj jinataj. A veces uchikanta t'ukurispa palabrapi qankuna sonqoykichis Señorpaj Señor Jesuspa sonqonman qayllaykun, qankuna qhawarinkichis chay qayllaykamusqanta. Chaymanta imata kasan? Señorpa ñawpaqenpi mañakunchis, chay oracionqa qhawarinchis imaynatachus pay kutichimuwanchis chayta, chayta qhawariyatinchis. Nisunman, mana Jesustaqa qhawayatinchischu, ma llanqhaykuyatinchischu chay runataqa. Jinapis jaqay Señor Jesusqa ñuqanchiswan tinkuspa kawsayninchista apaykachan. Mayqenpis kachun situacionqa ujqa qhawarin gracianta, bendicionninta, imarayku sonqonchispeqa sonqonchis ukhupi wakin kuti Jesús qhawarichikun. Sajra espiritupis qhawachikullantaj phiñachiwanchis, chay phiñakuy chawpipi kashanchis ma aguantayatinchischu, jinata a veces qhawarinchis. Sajra espirituqa sonqonchis ukhupi obran, phiñachiwanchis, maqanachiwanchis, chantapis imarayku chay sajra espirituqa Mana munanchu runas allin tiyakunankuta, chayrayku payqa toriyaykachawanchis, llakikunasta apamuwanchis, jinapis ñuqanchispata Jesuspaj Espiritun tiyapuwanchis, chayqa samachiwanchis, kusichiwanchis, gracianta quwanchis, chantapis Diosta riqsichiwanchis. Qankunachus jinata qayllaykunkichis pisimanta pisi Señorman, ah Señor yanapawan kaypi, Señor yanapawan jinapi. Manchay kallpawan qankuna chayta qhawariyatinkichis. Kay Hechos kinsa t'aqapi uchillanipi kay rikhurin. Ukuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisarqanku yunta phaskay horasta jina chay horaqa karqa Diosmanta mañakuna hora. K'achitu nisqa punkupi uj runa tiyakusharqa, chay runataj suchupuni nacekusqa sapa p'unchay payta apamoj kanku temploman yaykojkunamanta qorinankuta mañakunanpaj. Chay suchu runaqa Pedrowan Juantawan temploman yaykusajta rikuspa paykunata paykunamanta mañakorqa imallatapis qorinankuta. Paykunaqa suchu allin allinta qhawarerqanku, Pedrotaj nerqa, Qhawariwayku, nispa. Suchu runaqa paykunata qhawarerqa yuyaspa imallatapis jaywarinankuta. Pedrorí nerqa payta, Mana kapuwaykuchu qolqe nitaj qori, imachus kapuwasqanta qosqayki. Nazaretmanta Jesucristoj sutinpi sayariy puririytaj, nispa. Kayta Bibliapi niwanchis, Ñoqapis Jesucristopi tiyaspa qallariyninpi mana yacharqanichu ñoqanchis chawpipi ñak'ariy tiyan chayqa pichus onqoykun. Ñuqanchis oranchis chayqa qhawanchis imaynatachus jampikunku chayta, iglesiapipis tiyan runas oracionta mañakunku, jinamanta paykuna sanuyanku. Diosta mana ñuqanchis rikunchischu ñawisninchiswan kanpis, pero payqa ñuqanchis chawpipi kawsashan sut'ita chayta ñuqanchis yachanchis. Señorchus, Señortachus rejsinchis. Pichus graciata rejsin chantapis graciasta qon pisimanta pisi payqa Diospi creej tukun. Qankunaqa chay runallaspis kaychis mana creenkichis chayqa, chayqa may imapis cheqapunichari. May mayaykunchu, ma razón kanchu, pero kay runaqa Kay runaqa confiakuspa palabranpi ñuqanchis graciata taripanchis, bendicionta, chayta qhawariy atinchis ñuqanchisqa. Runas kay pachamanta mana yachankuchu allinmanta, pero kay fe kawsayta apaspa Bibliata ñawirispa, chaypi rikhurin Bibliapi. Chay fewan creespa chay palabrapi ñoqanchis chay kikin ruwanchejqa Diospis junt'an imaynachus palabranpi kashan chayta. Qankuna chayta qhawarishankichis manchayta. Ñoqapis qallariyninpi Jesuspi creej kani pero mana yacharqanichu. Orasqayraykuchu pay nisinu kutichimuwanqachu nispa Señor puñushan ma creenichu jina ñoqa nej kani. Pero sapa sapa p'unchay ñuqanchisqa orakunanchis tiyan, llakiykunasninchis tiyan, chay Señormanta mañakushanchis chaypi Señorqa kawsaspa kawsasqa kashaspa payqa ruwan, apaykachawanchis, yanapawanchis chayta qhawariyatinchis. Bibliapeqa Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa, Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay palabraqa, ima palabrata kashan? Ah, mana kanchu runas mana juchallikojqa, jatun juch'uy juchasta ruwanku. Juchallikuytawan pisimanta pisi astawan juchallikunku, jinata feyninku kan Señor Jesuspi creenankupaj chayqa chay juchaqa karunchakun astawan ñoqamanta. Karunchakun chayqa uj tiempo pasajtin Señor Jesusqa Kawsarispa kawsayniypi llank'an chayta suti qhaway atini ñuqa juch'uymantapacha iglesiaman rej kani, iglesiaman rispa Señor Jesuspaj llawarninnejta ñuqa entiendey aterqani juchasniy pampachasqaña kasqanta, qallariyninpi mana yacharqanichu pero jinapis Señor Jesús cruzpi wañun chaymanta kawsarin. Señor Jesusqa crucificasqa kashaspa Juchasninchejrayku payqa crucificasqa karqa. Chayrayku cheqapunichu kashan juchasniy pampachasqa kasqan? Juchasniy pampachasqa kashan chayqa ñoqa astawan qayllachá Diosmanta kasaj. Entiendenkichischu kayta? Astawan qaylla kaspa jaqay runasqa Señorpa ñawpaqenpi qallarinku orayta ashkhata. churinkupaj, usisunkupaj colegioman rishajtinku y astawan astawan kinsa chunka chininita qallariyninpi mana phisqa phisqa chininita oraj kanku chanta kinsa chunka chininita wakinkunataj uj phani oranku ashkha runas jina kashanku jinamanta cheqatapuni Jesús mana uj sientey atin kawsasqanta palabrapi qhawanchis chayka Hechos kinsa t'aqapi Uj kuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisharqanku yunta pasaj horasta jina, chay horasqa karqa Diosmanta mañakuna hora. K'achitu nisqa punkupi uj runa tiyakusharqa, chay runataj suchupuni nacekusqa. Sapa p'unchay payta apamoj kanku temploman yaykojkunamanta qorinankuta mañakunanpaj. Pedrowan Juanwan chayman qallaykorqanku. Pedrotawan Juantawan qhawaspa payqa Pedroman temploman yaykusajta payqa maña nerqa imatapis qorinankuta. Chay suchu runaqa Pedrotawan Juantawan temploman yaykusajta rikuspa paykunamanta mañakorqa imallatapis qorinankuta. Hechos kinsa t'aqapi tawa chijllaninpi. Paykunaqa suchu allin allinta qhawarerqanku. Pedrotaj nerqa, Qhawariwayku, nispa. Suchu runaqa paykunata qhawarerqa yuyaspa imallatapis jaywarinankuta. Pedrori payta nerqa, Mana kapuwaykuchu qolqe nitaj qori, imachus kapuwasqanta qosqayki. Nazaretmanta Jesucristoj sutinpi sayariy, puririytaj, nispa. Chantá Pedroqa suchu runata sayaricherqa paña makinmanta jap'ispa. Chay ratopacha runaj chaki moqosnin sinch'iyaporqa. Iglesia ukhupi ñoqanchis qhawanchis askhata kaykunata. Señormanta orakunchis, qhawanchis imaynatachus sanoyakusqanta chanta puririn. Ñoqapis iglesiaman rispa mana allinta kay yacharqanichu, pero Jesuspi feyninchis tiyan creenapaj chayqa ima ñak'ariytapis atipanchis, ima llakiypis chamun Señorman Señormanta mañakunchis, Señortaj yanapan chayta qhawariy atinchis. Ñoqanchis chayta qhawarispa runasta qhawanchis, kayqa sut'ipuni mana atikonqachu, pero Señor yanapawan ñoqataqa, Señor ñoqapi kashan. Uj runa ñoqa jina oran, Señor kikillantataj ñoqataqa uyariwan, jinata ujqa qayllaykun Señorpi creenanpaj. Runasqa imaynatataj pay jampiwasun ninchis, pero ñoqanchisqa Jesuspi creespa, Jesuspi creespa kawsanchis. Orakunchis chaypis, wakin kuti mañakunchis llakiy chawpipi sut'ita ninchis kinsa chunka chininita 20 chininita umanchista apaqaspa mañakunchis sut'itapuni Señorqa sonqo ukhupi cambiota qowanchis, samachiwanchis, jinata qhawarichikun payqa chayta qhawariy atinchis. Chayrayku Jesuspi pichus ñoqanchis creenchis mana palabrallamantachu mana chayqa payqa Diospaj churin kawsashan. Entiendenkichischu kayta? Chayrayku qankuna ukhupi qankunaqa orakuspa sanoyankichischá ashkha qankunamanta jinata. O casualidadchu karqa jinallamantachu jinallamantachu thaniyarqankichis? Ama creenichu orasqayrayku nispa. Jinakaman chayqa qhasipajchá hospitales kashan. Pero ashkha onqosqas tiyan hospitalman rinku, wakinkunataj horasllapa sanoyakunku, tukuy imaymana runas tiyan, pero kaypi kaypi sumajmantapuni ñoqanchispaj llojsisan chay Dios ñoqanchiswan ñoqa karunchasqa kanchis chayqa nima relación kanchu, pero Señor Jesuspi creespa uj kuti iskay kutita chaypi paypi creespa ima llakiy kajtinpis ñoqanchisqa qallariyninpi uj mana yachanchu kutichimonqachus manachus, pero tiempo pasajtintaj uj Señorta rejsin chayqa. Ah, cheqatapuni Señor uyariwanchis orakunchis chayqa, chayta qhawariy atinchis. Ñoqa askha kutita chayta qhawarini. Chantapis uj Señormanta mañakun chayqa, Señor, Señor nispa, payqa llakinchispi yanapawanchis, chayta ñoqanchis qhawarinchis. Pero runas mana jayk'aj qhawajkuna kaytaqa, ah, kay jesuitas imata llullakunku. Qankuna jampikunki chay orasqaykichisrayku tukuy hospitales chay wisq'akonqanku. Jina nisanku. Ah, tiyan runas hospitalpi tratamientota jap'inku. Kay uj cheqa kaj kasan. Kaypi kajkunamanta tiyan. Señorpaj makinpi jampikojkuna wakinkunata hospitalpi. Wakinkuna ninku mana feyniyoj. Ah, mana hospitalman rispa mañasan thaniyakunapaj mana chayqa allinchu kasan. Mana fe kajtin chayqa mana jampikunchu. Ah, kaykuna Jesuspi creejkuna astawan mana allin kasani jampikunaymantaqa ninku. Jinapis cheqatapuni ñoqapis qhawarini kaytaqa. Chantapis Señor Jesucristoj sutinpi orakunchis chayqa ashkha runas thaniyanku. Iglesiapi jinatapuni runas jampikojtinku oracionta mañawanku. Kallantaj ashkha runas mana jampikojkuna y ashkha runas jampikunku. Ñoqanchis mana Señorta qhawanchis machikhunchischu, pero mana chayqa niyta munanchu mana pay kaypi kasqanta. Señor Jesusqa 2000 wata qhepata jamun kay pachaman wañoj. Chaymanta kawsarin kunanqa Señorpaj ladonpi chukusqa kasan. Señorqa ñoqanchiswan khuskapuni kasan chayta creeni. Llakiyninchis kajtin, phutiy kajtin, Señorpaj ñawpaqenpi ñoqanchis orayta qallarinchis. Orayta qallarinchis chayqa manchay k'achata qhawariy atinchis, imaynatachus sanoyakunchis, askha kutita chayta qhawarinchis. Chayrayku Diosqa confianchis Señor kawsayniyoj kasqanta. Señorqa kay samayta qowan, kay kusiyta qowan, chantapis wawasninchista waqaychan, yanapawanchis, chayta qhawariy atinchis. Ñoqaqa pastor kaspa, ñoqa orani chay maymata kutichimuwanman Señor chayqa, imapajtaj Chayqa imapajtaj imapaj ñoqa llullakuymanri waj imastachá ruwayman. A Señorman qayllaykuspa Señorpaj qayllanpi kaspa wawasninchista warmi warmiyta chay chhika graciata tarini manchay k'acha kawsayta bendecisqa kawsayta kawsakuni. Sonqonchispitaj samakunchis chayqa chantapis chantapis mana allin kashanchis chayqa palabrata ñawirispa tukuy chay sonqo chinkarin sonqonchistaj Askha kutita saman. Ima ñak'ariy kajtinpis, ima llakiy kajtinpis palabrata ñawiriychis. Uj t'aqata, iskay t'aqata, phisqa t'aqata jina ñawirinkichis chayqa sonqonchisqa palabraman yaykun. Palabrapi Biblia palabrapi kajtaj ñoqanchis qhawanchis imaynatachus palabra kawsarishan. Mañakuy, askha kutita ñoqanchis qhawarinchis imaynatachus Señor kutichimuwasqanchista, wakin runastaj mañawanku ñoqa waranayta, ah kay llakiyniy tiyan orapuway nispa. Askha runas jinamanta sanoyakunku ñoqa paykunapaj orapusqaymanta. Ah, casualidad payqa jampikun nispa ninchis, pero mana jinachu kasan. Mana yachankuchu paykuna chayrayku jina parlasanku. Señorqa uyariwanchis chantapis qhawarichikun chayta qhawariy atinchis. Chayrayku orakunchis chay Señormanta mañakunchis askha kutita oranchis sapay waqani. Ñoqa orakuni sapay, a veces warmiywan orani, a veces wawasniywan, a veces wawqe masiswan tantakuspa. Imaynatachus orakunchis chayhinamanta Señor yanapawanchis, chayta qhawariy atinchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqanrayku. Tukuy runas juchallikusqankurayku tukuy juchallikorqanku, pero Señorpa graciannejta qhasillamanta justificasqa kanchis, niyta munan mana juchanchis kasqantaña. Kutirinchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Tukuy juchas ñoqapaj ruwasqayqa chaypis pampachasqaña, kuna llimphu kani, justo kani, chayta niyta munawanchis kaypi. Ñoqanchis iglesiapeqa juch'uy kasaspa, primariaman rispa, mana yacharqanchischu, mana rejserqanchischu allinta. Pero tiempo pasajtintaj nisunman, ah, onqoykusqani, sapay ñoqa askha kutita oraspa ñoqa jampikuni. Mana ñoqaqa hospitalman rinichu askha kutitaqa, onqosqa kashaspapis jinata jampikuni, Diospa graciannejta jina saludniyoj kashani. Kunanqa cristianos, cheqa kaj cristianos paykunawan ujqa saman. Pero ujqa palabrata ñawirispa qankuna orakunkichis, chay oracionqa junt'akun, qankuna qhawarinkichis jinata. Jaqay ratomantapacha imaymana runataj kankichis ri? Ah, qankuna runas kankichis Señorpi creejkuna. Ima llaki chayamuwajtinchispis, ah, ñoqanchis allinyachimunanchis. Señorpa ñawpaqenpi qonqorikunchis, oranchis, askha tiempota hina orakunchis, hinamanta manchay k'achata allinyatukuy ima. Qankuna ukhupipis tiyan runas qhawarinku imantachus Señor junt'asqanta oracionniykichista, askhacha qankunamanta chayta qhawarinkichis. Kancha chantapis runas mana chayta qhawarejqa. Palabrapi niwanchis tukuy runas juchallikusqankurayku Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqanchisqa juchallikuspa juchasapas kanchis. Pero Señorpa, Señor Jesucristo yawarninnejta mayllasqa kanchis. Señor Jesucristo wañun, wañuyninwan juchaninchista pampachan. Chayrayku niwanchis kaypi, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay palabra nin, niyta munan tukuy onqoykuna, tukuy onqoykuna chinkarisqata, llimphu kasqanchista. Qankuna kaypi kajkuna qallariyninpi iglesiaman jamuspa nichá yacharqankichischu. Jinapis mana ñoqanchisqa kallpakunchischu oranapaj, pero ima llakiy kajtin Qhepanpipis ñawpajtapis rispa mana ñan kanchu, manachayqa ñoqanchis Señorlla mask'ananchis tiyan. Chay runa ni jayk'aj orajchu, kunanqa wisq'aykukun wasin ukhupi y uj phanita kinsa chunka chininita payqa orayta qallarin. Jinata orashan kanpis mana jayk'aj kutichin chayri, ah mana uqa oranmanchu cheqapunichari, pero uj orakojtin cheqatapuni Señor yanapawanchis, cheqatapuni Señor llank'an jinamanta. Uj runa ñoqa jinapi Señorpa obranta qhawallanitaj, uj runa ñoqa jinapi Señorpis ñoqata uyariwan. Manchayta gracias qonchis kaynejta, chayrayku ñoqaqa chay ratomantapacha orayta qallarini Señor Jesucristopi chay fewan creespa jinata ñoqa kawsakuni. Mana allinta creenchischu kanpis, feyninchis tiyan Señorpi, pero oraytawan ñoqanchis confianchis Señor kutichimunawanchista. Mana ujpichus kaypichu kutichimuwanchis, mana yupay atinchischu imaynamantachus Señor bendicionninta qowasqanchista. Pero chay runas mana yachajkunaqa, ah, kay ninku Jesuspi creesqankuta paykunaqa rimarishallanku. Pero cheqatapuni Señorqa kawsashan. Señorqa Bibliapi nin, juchaninchis pampachasqa kananpaj. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqanchis juchallikunchis, juchasapas kanchis, Pero Señor gracia, graciawan mayt'ikuwan, qampata juchayki kanchu? Ñuqa justificasqayki. Chayrayku justificasqa kanchis. Cheqatapuni ñuqanchis juchayuq kasaspa tukuy chay juchas chinkarin, chayrayku justificasqa kanchis, chayta qhawariy atinchis. Runasri pas pastor pastor kaspachu pay jinata parlasan? Mana ñuqa allin parlasqayraykuchu kayqa, cheqatapuni ñuqaqa qhawarini Señorta a veces orani, tutakama orani, a veces warmiywan orani, wawasniywan khuska orani, paykunawan orani, paykuna yachaqanku orayta, paykunapis ima llakiyninku kajtin imaynatachus yachaqanku wawasniy orayta qallarinku, chayrayku Señor kawsashan yanapawanchis. Señores, iglesiaman jamuspa sapa domingo culto kapusunkuchis, qankunaqa ofrendankichis, alabankichis. Nichu Señor reaccionaman imaymanamanta chayqa, qankunaqa pisimanta pisi karuchakunkichis Señormanta cheqapuni chayri, pero qankuna qhawarinkichis cheqatapuni mana ñuqa yacharqanichu chay tiempopi, chay ratopi mana atikuspa jina karqa, jinapis ah kayqa alliyakun, ah Señor qowan kayta, chay a veces chayan sonqonchisman, uqa sienten agradecimientota, qhawarinkichis uj kutita, iskay kutita, kinsa, tawa, phisqa, chunka kutita qhawarinkichis chay gracianta, ah ñuqa ñak'ariypi kasajtiy, ah uqa Señorpa ñawpaqenpi orashan. Ujkunataj jinamanta ruwaspa Señorpa ñawpaqenpi ñuqanchis taripanchis juchasninchis pampachasqa kashan, santificasqa kanchis, chantapis janaj pachaman rinanchispaj punku kicharikun. Tukuy runas juchallikusqanku rayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Uj uj juchasapa nin chayqa juchasapa, pero imarayku justo uqa juchasnin pampachasqaña chayrayku justificasqa kanchis, llimphuña kanchis, manaña juchasninchisqa kanchu. Chayrayku ñuqanchisqa ah wakin runas mana yachankuchu paykunataq nisanku ah ima juchay tiyan chayrayku ñuqa sufrisani. Jinata paykuna ninku, cheqapuni chayri mana jinachu, ama jina niychischu. Imarayku kay chhika juchay tiyan, Señor yanapaway, nispa mañakunku. Qankunapis jinata kay kawsaypi kawsaspa tiyan ah tukuy imapis laqha ukhupi kaspa jina chay ratopi sientenchis ah Señor yanapawanqa tukuy jinata nisanku. Kay jina p'unchaykunaspi mana cuenta qokunchischu, pero llakiypi kaspa wisq'aykukunku, qonqorispa, qonqoriykukuspa orayta qallarinku. Oray tukuspataj ah sonqon phaj nin. Chay ratopitaj ah Señor kutichimun cheqatapuni Tukuy jaqay llakiykunas añiyan. Askha kutita paykuna jina qhawariyatinku. Jinata niwankichisman ñuqa willasunaykichispaj tiyan ashkha, ashkha jina ñuqataq kayta waj runasman yachachisani. Kaypi sumajmantapuni imataq kashan? Qharisqa runasqa sumaj yachayniyoj, alqomantapis astawan yachayniyoj, caballomantapis astawan yachayniyoj, bueymantapis astawan yachayniyoj. Chayrayku ñuqanchis cheqatapuni yachayninchisqa ñuqanchis apaykachanchis bueyta, bueyqa mana runata apaykachayachinchu, payqa saruwasunmanchá, jinata jinamantachá wañusunman, tal jinapis wajrawasunmanchá. Runaqa yachayniyoj, wakaqa kallpayoj kashan kanpis pero jinapis runata qhatin. Jinata ujqa Señorwan tiyaspa ima llakiyninchis kaspa mana ñuqanchis imatapis allinyachinchikchu, chaytaqa Señor allinyachin punkuta wisq'aykuspa, Señor, sullk'a kaj waway kayniyoj kasan, jinata uqa willan. Ñuqaqa wawasta allintacha qhawanay karqa, Señor. Graciaykita qoy, allin cuerpota qoy, saludniyojta, jinata ñuqanchis oray atinchis. Uj p'unchay chayta qhawarinchis chayqa Señorqa allinyachin, chayta qhawarinchis ñuqanchikmantachus cambiasqanta. Imaraykutaq kayta ñuqa niykichis? Diosqa kawsayniyuq kashan. Qankunaqa chaytapis qhawarinkichikchu? Ima ah Señorman orakunchis, ah doctorpaqman rini jinapis chay unquy chinkarin, chayta qankuna qhawarinkichikchu? Ah chayqa casualidadchá, kanman casualidad, jinapis sut'itapuni ñuqanchis qhaway atinchis kay Dios ruwasqanta. Señormanta orakunchis chay Señor kutichimuwanchis y manchay gracias qonchis kayrayku ñoqa kunan iglesiaman hamuspa tukuy qankuna hamunkichis kay servicioman tiyapuwanchis servicio Señorpaj mana serviciollachu mana chayqa Señor kawsashan Dios kawsayniyoj kashan Qankunapis oraychis Señorman, imapis mana atikoj jina kanman, mana kajtin llojsina ni uj ñan kajtin, mana jayk'aj oranichu Señorman, pero kay tiempopi Señor kawsashan chayqa munani, munayman gracianta taripayta, yanapayninta. Jinata mañakuyku qan yanapanawaykita nispa. Jinamanta mañakunkichis chay qhawarinchis Señor yanapawasqanchista. Uj kutis kay kutita kayta qhawarinchis, ah wakin runaqa ninchis ama Señorpi creeychischu nispa, ah chay runasqa Señorpi creenku. Señor ñuqa qayllapi kashan ima llakiyninchis kanpis kan kashan chaypis llakiy chawpipi kashanchis graciasta qonchis Señorman. Qankuna Señorman qayllaykojtiykichis qankuna kawsayniykichisqa astawan k'acha k'achayan astawan allin kashan. Jinata chay gracia chawpipi kawsakunkichis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasi Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqaqa juchallikorqani, pero Señor ñoqata yanapawan, chay juchaqa chinkarin. Chayrayku qankuna pantankichis chayqa a veces mana allin ruwankichischu wajkunawan pantaspa sapa ratomanta Señorpi apoyakuspa jinata jinata thaskirinkichis ñawpajman chayqa qhawariy atinkichis imatachus Señor yanapasunkichis chayta. Yachankichischu imaraykutaj runas iglesiaman jamojkuna imaraykuchus mana jamunkuchu Paykuna qhawarinku uj kutita Señorpa yanapasqankuta, paykuna munanku Señorpi creeyta. A iglesiaman rispa orakuyta munayman, cultoman riyta munayman. Chay sonqon tiyan. Iglesiaman jamuspataj diáconospi tukunku, ancianospi tukunku, pastorespi y jinamanta paykuna chay runaspi tukunku. Ñoqapis such'i kasaspa iglesiaman rej kani, pero chunka watayoj kasaspa Entiendey aterqani Señor Jesucristo llawaninata juchasniy pampachasqa kasqanta. Chay ratomantapacha Señor Jesuspi creeni. Askha kutita juchallikorqani, sajra imasta ruwarqani. Jinapis Señor Jesús juchasniyrayku wa wañun cruzpi, jinamanta juchasniyta pampachan. Chay ratomantapacha Señorman qayllaykuni y chaymantapacha kunankama ñuqa sapa kuti orani ima llakiy chayamuwan chaypis chaynejta ñuqa orani Señor kutichimuwan chayrayku graciasta qoni. Runa masis qankunapis qhaparikuychis Señor Jesusmanta niychis Jesús, Jesús cheqapu nicha chayqa jasachu ima llakiyniykichis kashan chayqa Señor Jesuspa sutinta qhaparikuychis. Tiempo pasajtintaj Señor uyariwan chay sonqo qhawarinkichis. Ujinataj ñawinchispa qhawayninchismanqa tukuy sonqowan qayllaykunchis Señor Jesusman chayqa cheqatapuni sonqonchis cambian. Mana kanchu, mana rikunchischu, mana makinmanta jap'inchischu ni jayk'aj, mana ñuqa jayk'aj makinmanta jap'inichu nitaj ñawisniywan rikhunichu, pero Señor waqaychawan, yanapawan y tukuy sonqoywan ñuqa chayta qhawariy atini. Ari, wakin kuti kanman, uj kuti kanman ñuqa jina t'ukurinay, pero ma uj kutillatachu, chunka kuti, iskay chunka kutita. Señor Jesús llank'arisa ñuqanchispis. Chayrayku ñuqaqa pastor kani, Jesuspi creeni. Ah, wakin runas niwanku. Pastor ninawankutaqa paykuna niwanku. Ah, sapa p'unchay palabrata ñawirispa, rejsispa, qhawanchis imatachus Señor qhawarichikusqanta, tukuy qankuna, tukuy qankunata Biblia tiyan wasiykichispi chayta palabrata rantikuychis y sapa kuti llakiypi kasaspa qankuna ñawirinkichis chayqa, ah wakin kuti mana atikun chayqa, ah kayqa jinachu, Jinamanta qankuna orankichis chayqa Señor uyariwan, Señorpis ñoqata uyariwanqa, payqa kutichimuwan ñoqamanpis, jinamanta feyniyoj runas kankichis. Ima llakiypis kachun, qankuna Señorpa ñawpaqenpi mañakunkichis chay, chay tukuy llakiy riponqa y k'acha kawsayta samaypi kawsakunkichis. Diosqa kawsashan. Mana ñuqanchis rikunchischu, pero ñuqanchis paywan parlanchej, pay uyariwanchis, chanta pay qhawarichikun. Qankunaqa uj jatun qhapaj runa parlasunkichisman chay, parlaspa qolqeta qosunkichisman, payqa mana qhapajchu, pero pay sapa kuti orajtinchis pay uyariwanchis, jinamanta Señorman qayllaykunchis. Ñuqa pastor pastorman ima tukuni, ñuqapis munani qankuna pastorespi tukunaykichista ancianospi. Manchay k'acha kay kawsayqa, lliphiri kawsay, bendecisqa kawsayta kawsakunkichis. Amén. Qankuna orankichischu wakin kuti Señorman? Arí. Mana faltanchu chayqa jatun yana jatun yanaykichis chayrayku manchay k'acha kashan oranaykichisqa. Chantapis mañaykichis llakiyniyoj kasaspa kanan tiyan amistadniykichis, chantapis qhawarinkichis imaynatachus Señor yanapayninta. Chanta kusisqa kankichis, wawasniykichista uywankichis chayqa Señorpi creenaykichis tiyan. Nisuman wawas cheqatapuni awagakunku mana ñoqa paywanchu kasani, pero Señor paywan kasan. Juch'uy wawas kashan kanpis chay Señorpi creespa manchay k'acha chayqa Señor jinamanta yanapanqa chayta qhawarispa qankunapis Señorpi creej runas kankichis, qankunaqa Señormanta mañakunkichis. Ah, Señor, gracias, manchay k'acha, bendecisqa kawsayta kawsakunkichis. Entiendenkichischu? Chayrayku tukuy creesunchis Señorpi. Mana rikusunchu, pero pay qhawasawanchis. Willaychis imachus sonqoykichispi tiyan chayta Señor Jesuspaj sutinpi. Qankuna a ver nichis Señor Jesuspaj sutinpi qallariyninpi mana yachankichischu, pero tiempo pasajtintaj kayqa junt'akun. Jinata nin runasqa, ah, kanman casualidad, pero casualidad kasqa ninapaj, ah, Señorqa ujinamanta llank'an chayta qhawariyatinchis. Chayrayku qankunaqa k'acha kasan runa masiykichis kanan, pero Señor jatun atiyniyoj wawqey este masiy kanman chay, ah, ima llakiy kajtinpis wawasniykichis onqosqa kashajtinpis Señorpi apoyakuspa saludniykichis kanqa. Y jatun kaj bendiciontaj Señormanta kashan, ah, mira, ashkha gracias qoykichis.